encuentro en el mar, en este barquito, en este ferry pequeñito, en Blanes, y vamos a hacer una visita a un castillo milenario que está situado en Tossa de Mar. Allá arriba, en esta montaña, nos encontramos el castillo de San Juan de Blanes. Y luego esta roca tiene un recorrido en el cual se puede llegar hasta arriba. Hay unos senderos, unas grutas. Es muy bonito. Solo que hay un problema, que no está permitido ir con mi mascota Ketty. En fin. Normas. Nos comemos a las mascotas.